Le fleuve si calme dans l'air romain. À peine sous la main, le poème gonfle de quelques fragments. Soirées éparses, amis entrevus, d'un pont l'autre. Cette espèce de lumière neuve qu'on sent sur la peau, qu'on épelle par le beau prénom de l'été. Et cette distance soudain, comme si le jour tombait en dentelle, et que la vasque du soir entraînait avec nous les rues, les ruelles, les allées, les ombres, et ce bord de fête, si peu émietté de vent, avec ce peu de vent et d'espace ouvert. Vers le soir, la beauté signale les pierres, les herbes, le premier chemin, et nous allons sans trop savoir, avec un corps désancré, une fatigue d'encre. Le ciel peut encore lever quelque étoile au front. Je reprends le train des soirs, des gares désertées, des derniers parcours, des voix qui s'enflent sous l'effet de l'alcool, des copains un peu éméchés qui bousculent allègrement les conventions des compartiments calmes, des verres de trop, des rentrées bruyantes au bercail. Dernier train qui arrivera en gare de minuit passé. 4 potes s'installent, s'excusent pour le bruit, rameutent à grand renfort de mots exaltés par la bière les bons moments durant cette soirée du 19 février 14 à Bruxelles. Et puis, c'est l'incompréhensible bagarre entre deux des compères très vite séparés par leurs amis. Il est question d'un crachat sur une veste, d'un autre sur un sac Kipling, et la démesure déborde, et les mots d'oiseaux fusent dans l'espace confiné d'un petit compartiment et de ses banquettes en toute promiscuité. Vous marcherez à Séville, là où le fleuve conduit à l'autre ville, Triana, vers les manufactures, les petites boutiques et les hirondelles de ce bar à tapas perdu au-delà des berges. Les rues blanchies sous le soleil généreux de novembre, quand la saison prétend poursuivre sa cause, en dépit de tout, dans la course du cœur. Séville, comme une fille, s'habille d'un rien de beauté, élève sur notre désir sa jupe et se tait aux arènes. Dès que le soir vaque à sa flânerie, elle s'embrunit, onctueuse et vide, comme un chagrin se perd entre deux palais. Nos plis déplient ses venelles et les rues montent avec la lumière. Dans le jour plein et dense, écrire épuise l'ombre. Parfois, le cœur bat trop vite et les murs, trop rugueux sous la main, oublient l'histoire. Vous traverserez le soir, le duvet léger à la cime d'un sein de cendre et l'émeute des mots au feu de la mémoire. Vous guiderez ce passant indécis qui tremble sous la lune et n'a de cœur que le chemin à prendre sans s'encombrer le pas. Dentelle de brume, avant le fourneau du jour. Comme nous, les herbes tiennent encore timidement, mais la porosité de la lumière bientôt va trancher les tiges, les soumettre, et le reste de nuit mouillé de sève s'effilocher dans les poussières du jour. Vous ne direz rien encore de l'arbre, ni du pauvre trajet que la main au cahier jette de temps à autre pour y mettre un mot ou une image, et vous vous consolerez d'un rien de délié dans la lisseur du ciel. Les mots sont nos premières ressources, et l'on aligne déjà ceux qui s'accoupleront sans effort pour traduire, s'il le faut, ce désir de patience, cette brusquerie au loin, quand le nuage se fend ou qu'un orage vient. Les mots alors nous sont de peu de secours. Ils sont notre faute, notre manque, sinon notre soif d'en découdre avec l'air, ce temps toujours perdu. Nous touchons par l'aile et par les fibres d'arbres. Si nous penchons un peu, c'est toute la terre et nos doigts de fête, alors que partout s'en vont cris et paroles de pure perte. Nous touchons le cœur du jour, ces nuages d'attente au-dessus des sentiers. Mais le soir, c'est un poème d'air qu'il lui faudrait, au lieu de la pluie, de la fatigue peureuse. Mais que pèse un poème au front de l'enfant qui pense. Dans la vacance du chant, ma solitude n'est rien qu'un pli de désœuvrement. Mes mots, une ombre, alors que glisse sur la tempe l'étreinte du temps. Je te vois déjà courir vers ta part de forêt, vers ta part de lumière, comme si courir pressait, comme si vivre souffrait cette hâte d'être. Vers le bord de la nuit, quand la ville dort à peine le long du fleuve, quand les rumeurs dernières flottent dans l'air chaud, quand le cœur n'est qu'un bond au travers des rues et que le calme apaise les voix éteintes,
les ramène aux vives des sens. La nuit peut commencer avec les ombres grasses et l'effeuillement des choses vers les confins.